Ti Biblia kakabsat napunpuno iti karkari ni Apo Diyos. Karkari ni Apo Diyos para kada tayo nga namatikin ko na. Nga nagbalin nga anak na gapulaeng ken Jesus. Haan nga gapu ije na imbag nga inaramid tayo. Haan nga gapu iti relihiyon tayo. Haan nga gapu ije sirip ken laing tayo nga nagbalin tayo nga anak na. Gapu ijay inaramid ni Jesus ijay krus ti Kalbaryo. Amen. Ket no inbagana nga saan kapulos nga panawan ken baybayan. Kunana Jesus nga kitaan nyo di ijay bilit ijay tangatang saan da nga agtrabaho ngem pakpakanen ni Amak sa dilangit. Kitaan nyo dagiti ruot, dagiti grasis, naparpartak da pay nga tumubong di jay mulam nga nateng. Aywa-iwanam jay nateng, apay nga naparpartak jay ruot. Kaya't nga saon, niya Apo Diyos iti mga awan kanu jay ruot. Hallelujah. So na iti mangkaw-kaws, already jay sabsabog jay bantay. Kat awan mo ti mga ewan, ngam apay nga napintas. Niya Apo Diyos iti mga ewan, ijay. Hallelujah. Isong ako na, nasaan kayo nga agdanag? Agtalok kayo kanya. Agtalok tayo kayo kanya Apo Diyos. Biro ko niyo nga muna iti pagarian na, kanti kinalintag na. Kat amin dagito'y mainayon da kada tayo. Sakto iti mangisabot ti kasapulan nyo. Saan kayo nga baybayan? Ti kayat na nga sawa. Nagadudag iti karkarina para kada tayo. Amen. Ngam kitaan tayo man iti karin ni Apo Diyos kadag iti Israelitas. Dagiti Israelitas idi adada ijay Egypt maparparigat data nagbalinda nga adipon ijay. Kuna ni Apo Diyos umayak tapno isalakan ko isuda. Baga nababaon ko ni Moses. Ipan ko isuda iti lugar nga nalawa ken nabaknang nga umay ayos iti gatas kendiro. Gasong nga dayjay nga lugar karayan na ket gatas kendiro. Tikat na nga sawen nabaknang nga lugar. Hallelujah. Ngem idi dagiti Israelitas idi nga mapanda adumat ganti kalaban. Masapol nga makilaban da tapno paikatenda. Adada dagi jay squatter. Adada iti nagyan gayam ngem saan da nga bagi arig na tinakaw da. Han nga isuda iti akin kukwa. Saan da nga inagan, tinangi title dagiti Israelitas. Ngem ti karon na saan da nga kayat nga pumanaw, masapol nga makilaban da. Ilaban da man. Kaya baba nga istorya, nagyan napandag iti Israelitas ijay, babaan iti pigsan ni Apo Diyos. Babaan ti saon ni Apo Diyos. Nga kuna ti saon ni Apo Diyos, mapankayukot da kayo ti agyan. Okay, papanahon niyo dagita Jebusites, Perizzites, Canaanites, Amorites, papanahon niyo isuda. Okay, higanti dagi dyan. Ididamo ko't nagbutong da. Takas latayo dudun. Kadakwada. Una yan. Ti giants ijay kat mga 9 feet to 10 feet. Dagi ti Israelitas baka 6 feet. Idi 4 feet lang ti difference na. Okay, nagbalinda lang in-exaggerate da lang. Maminsan da tayo ko't exaggerate tayo ti problema tayo. Amen. Hallelujah. Okay. Iso nga ti maadal dito no da iti karin ni Apo Diyos iti Bible. Masapol ilaban tayo. Taada nga adda iti kalaban. Kuna na Jesus in mighty agtatakaw, tapno agtakaw, agdadaol, agpatay. Iso nga talaga nga ni Satanas kahit nga takawon iti saon ni Apo Diyos kada tayo.
iti blessing ni Apo Diyos, iti kari ni Apo Diyos kadatoy. Kita amda adang kaniiba. Ti kari ni Apo Diyos kat da kayo ti agari dito. Da kayo ti ari dito Garden of Eden. Adu iti prutas dita. Mga 6,000 to 8,000 kano iti prutas ijay Garden of Eden. Kat saan nyo lang akan kanan, DJ ada ijay sentro. Nga kayo iti panangamu iti dakos kan na imbag. Tanto no kanon nyo, matay kayo. Numidiin may DJ kabuso. Mayat kanida ito, kanon nyo kanida ito. Okay, gaputa, into no kanon nyo. Okay? Agbalin kayo nga kasla Diyos, maluktan DJ, matayo. Isungan ni iba, nagbalo jay panunot na. Okay, no siputan niyo jay. No siputan niyo, sandang nga inlaban. Daadang kan ni iba, sandang nga inlaban, itikari niya Apo Diyos. Sandang nga inlaban, nga isudakat na parsuada iti image of God. Nga kunada kumai jay demonyo, kasla kami Diyos mo. Tanda parsua kami. Iti nga kalanglangan ni Apo Diyos. Santo da kami ti agari dito, haan nga sika. Sanda nga inlaban? Pinati da di jay agtatakaw. Nakita yun, ti trabaho ni Satanas, agtakaw. Takaw na. DJ kari ni Apo Diyos. Saan tayo kumangagbalin? Nakasla daadang kaniiba. Nya iti resulta dyan narami daadang kaniiba. Nairaman tayo. Isu nga no baybayam nga ni Satanas ti matungpal iti biyag mo adot mairaman. Mairaman ti pamilya. Ti kaaruban. Kitaan ni Jesus. Di ba? Sinulisog mo't ni Satanas. Nga kunana inpan na ije nang atong nga bantay. Baka jay Mount Everest. Inpakita na amin nga pagpagarian. Okay? Kat kunana ka ni Jesus. Itad ko amin na gito yung pagpagarian. No, agrokbab ka kanya. Niyat isungbat ni Jesus. Amunay, He is the Word of God. Napunpuno iso na iti sao ni Apo Diyos. Amuna iti sao ni Apo Diyos. Kaputa, Jesus is the Word. Jesus is the Word of God. In the beginning was the Word. In the Word was with God. In the Word was God. And the Word became flesh. He is Jesus Christ. In laban na, DJ sa uni Apo Diyos kinkuana. Anya iti kunana? The Word says kunana, go away from me, Satan, gaputain bagati sa uni Apo Diyos. Ngaawan iti sa baling nga dayawon. Worship the Lord only. Dayawon lang ni Apo Diyos. In laban na. Gaputa sinuka kuma. Apay bagim ayada ita. Apay bagim ayada ito yung pagarian. Tinakaw ngayon ni Satanas. Kaslangay dagi jay Jebusites, Canaanites. Sanda nga bagi jay Kanaan. Bagin dagiti Israelitas. Dagiti Israelitas ti akinagan. Inagan niya Apo Diyos kadakwada. Ngam napandat tinakaw. Tinagikwada. Dagi jay nga giants i-representar da ni Satanas nga agtatakaw. Amen? Hallelujah. Dagiti Israelitas masapul ilaban da dijay kuna ni Apo Diyos nga da kayot akin bagi. Iso nga kasi matlaang ni Jesus inlaban na nga saan mo nga bagi da ita. Time will come that I will die at the cross because of my blood. Subliyak da ita nga tinakaw mo. Amen? Kasano nga sinugli ni Jesus
DJ tinakaw ni Satanas by shedding his blood at the cross of Calvary. DJ pinang bayad ni Jesus. Isu nga awon ti sabali nga maidayaw ni Apo Dios. Ni Jesus in laban na. DJ karkari ni Apo Dios kadatoy. Isu nga sapay la kumata maawatan tayo. Now we claim the promises of God. It is only through Jesus Christ. Nga no basaan tayo jay Galatians. Okay? Agbalin tayo nga kapututan ni Abraham through Jesus Christ. Gapulaan ka ni Jesus. Agbalin tayo nga nalintod through Jesus Christ. Naawatan tayo. Isung maabak tayo ni Satanas. It is only through Jesus Christ. Medjay kakapsat iti maibingay ko tata. Sapay la kumata maawatan tayo. Madaydayaw ti Apo.